وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Fik. Allah subhanahu wa taala tuáñrare hámica mubarak banouk. Kuran ar sunnot mozin solibálla iklasor sáte amol goríyore añárar tuáñrare Allah subhanahu wa taala toufik douk. Toi one fusár lodde zennúa niki ARSA asé, íba hone banaiyé, ítarar moksod ki, ítarar hádof ki, íba kiyór party, onor, yani, yían fusár lodde riya. Zennúa niki ARSAr party neille, íba óiye de Rohingya koumor uggúa Feraun, ki hoiyé de? Uggúa Rohingya koumor uggúa Feraun, Allah subhanahu wa taala musallot gorí diyé de añára tuáñrare. Kiyólla hoór na? Aksoriyot ziín niki añárar Rohingya koum asé, Allah subhanahu wa taala ye hár koumor mazé nobi ar rosul ókkol bhéijje. Kiyólla? Hók ar de batiloré forok goríyore hókkor ikká táibálla, hókkor ikká sabete kodom tákibálla. Ar zeto dhoilla zalem, munafek, fajir, fasik, shirkiyat, bidat ókkol asé, ínottú dure zaibálla. Walakin añárar bútore hodún januar dóilla hodún moic asé ó bái. Hone hoiyé de Allah subhanahu wa taala hár koumor mazé hodún januar dóilla hodún moic asé. Ín honnín? Kuran ar de sunnot, usul ad-din wal iman wal qawaid wal zawabit, Allah subhanahu ze torikagan dahá diye, añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam ze manhajgan dahá diye, yían eri diyore ítarare demakká gosá dibo. Honó uggúa insán zodi Kuran ar hadisottú dure zaibo goi, Allah subhanahu wa taala ye ítar uggúa cótan mukarrar gorí dibo, ítar goddanar mazé bañdí dibo. Hondilla gorí bañdí dibo de, ítattú ítara ador lage fán goríyore. Uggúa karin, ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Allah ye hoódde. Ótolla zennúa niki dhahaiti tiya zalim uggúa neille, añárar koumor bútore Feraun uggúa zennúa neille, ítare añárar ziín niki Kuran ar de hadisottú dure giyé goi hodún koum asé de, ítarar goddanar mazé bañdí diyé de, hondilla uggúa ítara ador lage fán goríyore, uggúa karin, karin mane uggúa aziz fuañijja, فبئس القرين, beci bura fuañijja íba. Kiyólla? Íte cótaine ki goríbo de, insánore zennán niki hókkor rasta asé, yíanottú dure gorí félaibo. Allah subhanahu wa taala ye ítar kirdar, ítar akwal, ítar afal, koum ókkolore daháiyo diye, fúnaiyo diye, walakin ziín januar dóilla hodún koum asé, أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Ziín gofolotor mazé fori zaibo goi, ín januar ttú bottor Allah subhanahu wa taala ye hoódde. Ar tuáñra só, Allah subhanahu wa taala akole solim diye, suk diye, cuur diye, ítar kirdar, ítar akwal. Íte Allaré tuhomot lagaiye, Kuranor ayatore inkar goijje, hone? E zalim itiya zennúa niki ataiya asé. Allaye Kuranor mazé hoódde Allah subhanahu wa taala honikkare zulum nogoré. Allaye honikkare zulum nogoré, honikkare zulum goríbar ijazot no de Allah subhanahu wa taala ye. Allah subhanahu wa taala ye hoódde ki, إن الله حرم الظلم على نفسه. Allaye hoódde ki, zennán niki zulum asé, Allar de buli haram. Allaye nizor bonda ókkolore hoódde tuáñra ekzonore zulum nogoijjó. E dhahaiti to hoódde Allaye bole ítare zulumor doroza kúlto di faraiyé de. Sóge Allar hókot tuhomot lagaiyé íte. Ótolla hoódde, íte uggúa Rohingya koumor uggúa Feraun. Honnúa zennán niki itihase ataiya hoódde íte eriya. Toi onor hoiyí, ítarar moksod óilde ki, Musolman ókkolore fura fura felon. Ar tuáñra sóna, ítar zoriya hudugún Musolman toba ói giyé goi. Ítar zoriya, e ataiyar zoriya añára Rohingya koum, añára Rohingya koumottú Musolmanottú zindigi bór ze zubanottú kufuri hotá, shirki hotá no neile, íte neili bade neille diriya. Nobuwotor dawa goijjé dekkóne. E Rohingya koume zodi ataiyare zodi nobir doroja dile, to koum ín ar najat faibo né, falah faibo né? Ataiya bole ARSA ókkolor nobi, wal iyadu billah. Ítarar zubani sobut. Ítar zubani sobut, Allaye bole ítar bole zulum goittó di faraiyé de, wal iyadu billah. Allar hókot tuhomot lagai dekkóne. Íte nize baze hoódde. Íte bóle, foóla bóle kaferoré no maribó, kaferoré maitté giyé dé no bóle. Ítare ze thiañ no de, lal dahái dahái maro. Hári lo, baijja lo, mastor, mouloi, ínottú baijja baijja thiañ tulto bóle, íte hoódde, ítar zubanottú hoódde. Ótolla hoódde dúke Firaun. Walakin añára Rohingya koum ótore hoódun, e Firaunor fise fise hoódun duro duro koum asé ya. Ótolla hoódde, ín óilde Dajjalor fathi, ín óilde Karunor fathi ókkol. Ínar kirdar sobut der, Allaye ítarar kirdar loi sobut di felaiyé. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. Allaye Kuran mazé hoódde, insanor amal, insanor afal yián óilde hujjot. Íte dhoilla bodhoilla mone hoó lebor lagók goi, jihador nam dók goi, mouloir nam dók goi, zendilla nam dók goi, dók goi, ítar kirdar óilde yián hujjot. Tuáñra ítar kirdar deikkó de no né? Ítar awazó fúinno, ítar kirdaró deikkó. Íte Bormar mazé hoódde, añí hoódde fukora hábar, zukora hábar. Íte bóle fukora de, zukora hábar de. Uore hotelor mazé aiyasi gorér. Bidiyan hudun loiyóre. Allahu subhanahu wa taala yiáno tuáñrare dahái diyé. Allaye yiáno dahái diyé. Ótolla hoóidde, iín uggúa Firaunor fathi iín. Iín uggúa Dajjalor fathi. Ótolla hoóidde, itarar ham óilde, Islamor nam diyóre, Islamor nam diyóre, Rohingyare basaibó hoiyóre, itara nize baze tuañ goródde, fathi iín. Ar noóile tuáñra tarikor mazé soó, zeduggún fathi ókkol neille, fathiye dawa gorédde ki, añára Rohingya koumoré basaitó saidde, Arkan azad goittó saidde, no, en hono. Zettí niki tara neile, hodún manúic keti bari gorí hádua, ín dó boro hodi zagói de taralla buli óre ya. Hodún manúic añárar decór mazé, Arkanor mazé hodúne hál soiyóre hár, hodúne keti bari goríyóre hár, hodúne mas saiyóre hár, dhoilla bodhoilla, zendilla fare endilla hár, Allaye sola farar. Zettí niki dhahati neilibó ya, óde añára Rohingyare basaitó zair, en goittó zair, zendilla gorí dawa gorí neilibó, itara zettí moidanot neilibó, besara uñr dó boro hodi zagói. Hodún manúic tó asé de, ín dó barbad óre decóttu neili zagói fore. Ar tuáñra dekó dóro decóttu nela foijjé de, nela no fore. Aijja íte neiliyóre, e refugee camp or mazé, e refugee camp Bangladecor mazé honó moka asé de né? Hé, añárar koumoré katil banai félaiye, dhahait banai félaiye, sur gorí dim banai félaiye, tablet biyari banai félaiye, dhoilla bodhoilla fitnar mazé íte neiliyóre, aijja añárar koumoré borbad gorí félaiye. Íte hondilla dúka diyé saó koumoré, e azad ói giyé goi, Barman azad goijjé, Khalid Tadi félaiye, azad ói giyé goi, azad. Hondilla misá dekkó né? لعنة الله على الكاذبين. Ín Allaye tuáñrar ítar zubanottu fúna baiye de. Hotá buijjó de no né? Toi yá bade yó tuáñra zodi ítar fise fise zodi duriba, dhoilla bodhoilla zulum, dhoilla bodhoilla fitnalla tuáñra toiyar táikko. Yían hone hoiyé de? Allaye hoiyé de, añárar nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé de. Ar noóile tuáñra soó na, ARSA-r supporter mazé dhahait bade kessú nai, zalim bade kessú nai, fasik bade kessú nai, fajir bade kessú nai. ARSA-r supporter mazé uggúa endilla sóhi gorí Kuran fori zane de manúic no dekí. Uggúa tabiror sáte hotá hoó de uggúa manúic no dekí. Akhlakor sáte, sulukor sáte, adobor sáte, Kuran ar de hádis loi hotá hoó de uggúa manúic no dekí. Subhanallah, Allar ki hikmot dekkón na? Zalim hoó de ín ar zon, ítar zennó naki zalim asé, ar uggúa zalim olla foijja. الظالم بعضهم بعض أولياء. Hotá buijjó de no né? Zalim hoó de íba ar uggúa zalim olla ki foijja? Zalime zalimore sáñt dibo de. Zin niki ARSA-r supporter asé, ín óilde zalim. Hotá buijjó de no né? Ki jihad goródde bóle? Koum gínore sáf borbad gorí félaiye. Ki bóle jihad goródde? Ere refugee camp mazé añárar koum gínore baijja cúru goijjé, añárar koumore dhahati gorá cúru goijjé. Ín bóle endilla goi jihad asé niya? Fuaine gúa gorá cúru goijjé, kotela am gorá cúru goijjé, tablet biyar, tablet besa cúru goijjé, ín jihad niya? Ín hore refugee camp or hotá hoódde ya. Uore de Arkanor mazé kessú gorí no fare dhahait ókkole. Arkanor mazé ki gorí faijjé? Añárar ziín niki sompotti asé, doulot asé, añárar maa, baf, boin asé, íinore Korbolar moidan banaiyóre, íntu ekkubare fusiyóre, neeli zagói foijjé añárar Rohingya koumottú. E dhahait ókkole, ar noóile tuáñra Allah kul, e dhahait íine, zalim íine, uggúa gura fua basai faijjé né? Tuáñra insaf goró Rohingya koum ókkol. E dhahait íine uggúa añárar maa boinore surailai faijjé né? E dhahait íine añárar maa boin doijjar mazé háñsur de, íntu honó honikkáre basai faijjé né? E dhahait íine. E dhahaiti ine añárar koumore ettirac faní di faijjé né? Ki bole dec azad goródde, endilla uggwá dec azad gorá asé, endilla uggwá jihad asé niki? Allaye musolmanore jihad foroz goijjé de, musolman tobo zaibo golla niki? Allaye musolmanore jihad foroz goijjé de, musolman tobo zaibo golla? Wal iyadu billah, Allaye insanore jihad foroz goijjé de mumin ókkolore. Allaye jihad hare foroz goijjé de? Ze niki Allare sine, nobire sine, Kuranore sine, sunnotore sine, zattú niki akhlak asé, zattú niki Allar dhor asé, ze niki akida sine, mukhles bondarore Allaye jihad iyan foroz goijjé de. E dhahaiti inore no, e zalim inore no, itarar ham de bana dhahaiti goron. Itarar ham dhahaiti goron, maincóre zulum goron, baijja baijja tiya lon bole, gura gura fane gua goron, zena goron, inde dhahait ókkolor ham. Dhahait ókkolore, zalim ókkolore, fasik ókkolore, fajir ókkolore jihad foroz niki? Wal iyadu billah. Jihad bole foroz óiye de. Ótolla hoóidde, ibá óiye de uggwá dhahaitor fathi, uggwá zalimor fathi, uggwá feroinnar fathi, añárar koumore musollot gorí diyé de, kiyólla añárar koum Kuran ar de hádisor dóre dhahaitor fise fise soille de ótolla. Yián óiye de Kuran ar de hádisor fotuwa. Barakallahu fik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.